Il figurante appare in scena un personaggio di significativo squallore, grasso, unto, molle Mattia l'ha pensato a me proprio E che io sono contrario a tutte le novità Non parlo delle grandi novità che attraversano il mondo, che sono anche giuste, mi piacciono, suonano bene La globalizzazione, che è? Suona bene Tutti ne parlano male, perché suona bene anche dire sono contro, ma è tutto un fatto di musica C'è chi preferisce il suono della parola globalizzazione e chi preferisce la ritmica di sono contrario E chi più vicino al jazz preferisce dire sti cazzi, ma è solo un fatto di musica, sono gusti Io sono contrario alle novità che mi circondano più da vicino, cioè mi fa strano Ora per dire l'anno scorso uno dei miei migliori amici si è messo con mia sorella, non va mica bene Stanno ancora insieme, non va bene, continua a non andare bene Dice, eh ma l'amore, la forza dei sentimenti, la purezza del sentire No, no, dice ma allora sei un egoista Sì, ma mi viene dal cuore Dice anche l'amore tra il tuo miglior amico e tua sorella viene dal cuore, lascia stare Dice ma sei una merda, se ti fa piacere pensare così Dice ma sei il tipico provinciale del sud che ha ereditato tutta una cultura sbagliata, maschilista Ma guarda non credere, mia zia Delina è una puttana per cui dice che c'entra, lascia stare per favore No, dice no scusa per c'entra, oh è un problema, vuoi che ne parliamo fuori? Ti cacchi sotto, ti faccio paura In ogni caso io me ne fotto, senti come suona bene, me ne fotto E carioca proprio, me ne fotto, me ne fotto, me ne fotto, me ne fotto E carioca, come il tradimento, no? Io ancora non sono fidanzato, vabbè è un caso Però appena lo sarò, perché giù a Cinecittà c'è una che mi piace Lei non potrà tradirmi Io invece qualche volta, se poi mi pento, potrò Scusa, fai una cazzata, la fai grossa, però poi ti penti E allora è tutto a posto E così è facile, ti dico vai a cacare Poi ti dico scusa, ed è tutto a posto, è così Mi faccio tua moglie, oh scusa, ed è tutto ok Dice ma che razza di merda sei? Se ti fa piacere pensare così Tu, tra l'altro, ti voglio dire una cosa Tu a me mi rimbalzi, e io di te me ne fotto Senti come suona bene, me ne fotto È tutto un fatto di musica, è carioca Dice accorato, ma come ti permetti? Fammi una sega, fammi una sega e blues proprio E aggiungo a stronzo, che è più swing Non dice sei volgare, non lo può dire perché gli ho dato una mazzatta Stai zitto ora, devi tacere Sono fatto così io, sono risolutamente contrario a tutte le novità Per questo sono un po' in crisi ora Ti compri un computer che non sai neanche perché Dice serve, serve, serve un computer E dopo sei mesi non vale un cazzo Io le novità le capisco fino a un certo punto Dice è normale, non c'è l'FP4 Che cazzo serve l'FP4? Dice serve, serve sempre E tu ci rimani male che hai pagato un computer di ultima generazione 6 milioni E ora vale 34 mila lire E ci rimani male, ci rimani Dice no, bisogna dirlo in euro Minchia d'ammazzo Dice no, è il mercato dei computer e l'economia va veloce Ah sì? Ma io così veloce non riesco ad andare E allora ho deciso di fermarmi E di dedicarmi ma davvero seriamente Con nuova determinazione e nuovo direi coraggio Alla droga Dice no dai, ascia stare Ascia stare che la droga è buona Ti sei rialzato? Ti sei rialzato che parli? Io sto facendo tutto il percorso proprio Dalle sigarette ho fatto qualche tiro di canna Poi ci ho bevuto sopra E un'ora dopo mi sono fatto una striscia di cocaina Poi mi hanno offerto un'estasi e un trip Dice è buono, prendilo E poi dopo due ore mi sono fatto una botta d'eroina Ho fatto proprio tutto il percorso E beh devo dire complimenti Mi sono trovato benissimo Mi sono trovato Ho fatto tutto il percorso che dicono i giornali Ed è vero, oh È tutto vero Dalla canna si passa all'eroina Che manco te ne accorgi Tu stai a una festa Sempre a Cinecittà Perché giù a Cinecittà mi hanno invitato a delle feste Cioè mi hanno proprio detto Ovidio ti va di venire una festa Che stasera facciamo una festa Io ho detto ma sì dai E le cose vanno così Ti va di venire e ti chiedono Tu gli dici sì e vai Ed è tutto ok Mi scopo tua moglie Poi ho scusa ed è tutto ok Sono dinamiche Senti come suona bene la parola Dinamiche E hip hop proprio Insomma dalla canna si passa all'eroina Che manco te ne accorgi Stai a questa festa Un attimo prima ti fumavi una canna Un attimo dopo ti ritrovi l'eroina nelle vene Così È un percorso naturale Non c'entra da fare È la droga Come nelle fiction televisive Io le guardo A me mi piacciono Io ci credo a quello che dicono Fabio non ti ho rubato niente Che tu non avessi già perso Minchia che frase effetto Mi sono venuti i brividi È vero che mi aveva aiutato Una pasticchetta d'anfetamina A farmi venire i brividi Avevo pagato pure poco Gli avevo dato in computer In cambio Tanto non mi serviva niente Che non c'avevo l'FP4 Che era un ferro vecchio Mi valeva un cazzo Dice ma che ci fai con l'FP4 Ci fai Ci masterizzi i file Downloadandoli dopo averli zippati Insincro dalla cartella remota Della scheda madre Depotenziata dall'antivirus Ci fai Ci fai Te lo vendi E ti ci compi la droga E niente Oh Mi è successa questa cosa Incredibile È una cosa da non crederci proprio Ho trovato un lavoro Tutti i miei amici sbalorditi Mi danno dei soldi Mi fanno così impressione proprio Mi fa impressione quando mi pagano Cioè quando mi danno dei soldi Io mi emoziono Mi sento vivo Mia madre pure si emoziona Hai guadagnato dei soldi Sì mamma Sembra incredibile anche a me Mi hanno pagato davvero E sì è così E faccio quello che faceva papà Niente Lavoro Mia davvero lavori Sì mamma E com'è Com'è strano Faccio una cosa La faccio io E mi pagano Lavoro giù a Cinecittà Faccio la comparsa Da sei anni Sono entrato in un giro buono Con uno zio che ho di potenza Zio Gino Che ora vive a Roma Una brava persona pure lui E mi ha messo dentro a questo giro E lavoro quasi tutti i giorni Mi pagano Cioè faccio quella cosa E mi danno dei soldi Mi emoziono Mi sento vivo C'ho il passi C'ho sto cartellino E me l'hanno dato E' mio Io con quello posso passare Mi vedono all'entrata Che c'ho il passi E mi fanno passare Molti non passano Io sì Molti gli chiedono Ce l'hai il passi? Scusi E loro fanno E no Il passi purtroppo non ce l'abbiamo E allora niente Mi vedono a me invece Che c'ho il passi E mi fanno passare E' mio proprio Me l'hanno dato a me Quasi tutti quelli che riescono ad entrare Devono lasciare i documenti alla sicurezza E c'hanno un altro cartellino verde Con scritto visitatore Sono dei pirla Non contano un cazzo Io invece c'ho il cartellino blu Con scritto addetto E' mio Lo uso tutti i giorni Lo vedono E mi fanno passare Passi Dice Ma ormai ti riconoscono Che bisogno c'è di usare il passi Che sei cretino Se ti fa piacere pensare così Vabbè insomma Giù a Cinecittà C'è questa Caterina Che mi piace E' buona Cioè E' bruttina Però per me è buona C'ha due E' buona proprio E' buona Io non è che ancora le piaccio tanto Però lei a me sì Mi piace parecchio E allora penso che sono a metà strada Metà strada sono giusto Fa i panini con la salsiccia Che la sera le puzzano i capelli di olio Ma a me l'olio Mi è sempre piaciuto A me mi piace l'olio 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 mi piace L'olio è il segreto della buona cucina Chiedetelo a chi vi pare Il segreto è l'olio L'olio Tanto olio bisogna metterci nella padella Dice Ce ne hai messo troppo Lascia fare Dice Eh ma il colesterolo Lascia fare Dice Eh ma scusa Vatti a fare le insalate Brutto minchione Vatti a mangiare le carote Che ti fanno bene A me mi piace l'olio Capito Mangiare è bello Vedeste mia madre È un tonno Un tonno dei mari proprio Una volta ho visto un documentario su tonni E avevo vicino mia madre Guardavo la televisione Guardavo mia madre Guardavo la televisione E devo dire È proprio un tonno Poi c'è stata la tonnara E ho cambiato canale Grazie Applausi Grazie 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 Grazie